apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya ka di tinagan day taasom, Lili. Ay nawaw! Nagatidug-tidot-dot na Kanayon ang nakadila tinalabasit adila na. Pinanagan iti mistika. Napintas ti asok, saan ka di? Ngarot, nagatangan nyo ka di. Ada nang irigalo ka ni nanang ko. Apay? Ay imbag man, tarinigalwanda kayo iti aso. Nagpintas. Ay nawaw! Kayat mo ka di timadan iti kastoy nga aso? Una! Tatang, gumatang kayo man mat iti aso? Apay gumatang tayo, kat addamot ang ti aso tayo. Day ko maaso akaslay di aso ni Lili akaaruba tayo, tatang. Ay, anak ko, nangina ti kasjay nga aso. Awan ti igatang tayo ti kasjay. Nagpintas ti aso ni Lili. Adda ko mamat kasjay ko. Ay, ladingin tag anak ko, ha? Igatang tayo langin iti masapsapol tayo iti balay ti kwarta tayo. Adda tayo aso tayon. Adda nga paiso nga nagalasmet. Apay naalas ako nam anak ko. Nalaing damag nga agtaol, no adda sa baling o may atao. Mayat agwardya. Amom nanang, apalan ni Boyet to'y aso. Napintas ka no? Nangina nga min dayta klasin ti aso anak. No sanda nga insagot dayta kanyak, jak makagatang iti kasta klasin ti aso. Kuna ni Boyet akayat na kano ti maadan iti kastoy nga aso. Pangalaada nga ikatawan mat ti kasta nga aso ditoy ay nawaw. Jak amo, ano pangalaan da? Anya ka di magbaga ni Boyet kada kayo, tatang? Igatanga kano iti aso. Aso? Ay nawaw, taapay ti aso kat adamat aso tayo. Umapal iti aso ni Lili. Nangina day dyan aklasin ti aso, tatang. Naitang roti imbagak iti adim. Igatang tayo langin iti masapsapol tayo iti kusina. Imbis nga igatang iti aso. Sumat lagaya manaliday ni Boyet. Nangina mat nga minti kayat na nga ipagatang. Ay man dya adim. Saan arumbang nga apalan na ti aso ni Lili? O sige, kasaok ni Boyet, tatang. Tapno saan nga umapapal. Oh, apay anak kami suot ka mangkit kita di taaso tayo, Boyet. Tas di ko makapintas ti aso tayo. Di aso nga ni Lili. Anang? Saan mo nga palan ti aso na? Tapno pumintas ti asom? Baduam. Ha? Pumintas day tano, dabado na. Aywan sa Ikak man iti bado na tapno pumintas. Kay bado na timang papintas kan kwa na. Win aading ko, no napintas ti bado ti aso, pumintas mat ti panangkitam kan kwa na. Saan na alas ako nam? Ato ti order mong underwear. Napintas ni Maris na kan sabong-sabungan. Napintas nga agpaiso Magustok man ti tsura na.
pares abraken panti ha sabong-sabungan. Uy, girl, tayo bayad na nga ro. Dan natin nakon. Dapat nga min order dita daya. O sige nga Rodan, mabit lang, taalaag pa itibayad na. Thank you. Napintas din sa lapay ni Manang asabong-sabungan diti balay bayan. Tilupot ah. Mayat tayo to'y. Alaak man tayo pabadok iti asok. Aguray kasi ka nga aso ah. Baduan ka man. Tapno pumintas ka man. Namabadwak ti aso. Ingka magpasyar. Umay kan aso. Iguyod ko ti talim. Kaan ka diyan na pintas mo ti aso? Pintas kat daytan, ilik kami ti pantikan bra, ay nawaw. Apingin yung katawa ka nga ron. Akin ko ko iti dayta pantikan bra, ngay pasot mo iti asom. Inkabil ni Manang ko di sa lapayan. Inalak kat impasuot ko iti aso. Impasuot mo ka diyan, nabasa? Saan? Nakita yung kaditin sa lapay ko nga underwear, tatang? Awan mo ten, sapay kagatgatang ko dayjay. Awan mo tinakita. Kita ay mata mga nunayangin laang mait. Nunayangin, adala ko maditaro bayan Sana kaskarina mayangin dayjay, tadamat sipit na. Ne, apay nga ron nga awan ngay. Sayang mat dayjay. Sapay nangina pay mat nga ron. Oops. Datang dito balay. Asok ang napintas. Aguray ka kaitali ka pa. Manang! Nakitam ka din tinapintas nga asok? Oh, kaano pa nga ibaga man napintas ti asom? Ita! Ano kaya't mo makita ti asok? Ingka kitain. Adday di agdan ang nakapagod. Ita man pa nga ibaga man napintas ti asom. Nan, inak man kitaan. Manang, di mo ikatang gibado na Pasuot mo iti asom, ti kagat-gatang kong underwear. Imbaga mo ikaktibado na. Iso nga di nakitak di balaybay mo. Isong timpabadok manang. Napintasan ay Ay, loko ka nga ubing. Kasano binadwam iti pantikan bra ti asom kat kalakyan mat. Saan damat nga mo akalakyan? Tanabungan mat iti underwear. Ay na, salpag ka nga ubing. Awan lat di mo ar-aramidan. Napinpintas la tatoy asok ngamday ta asom. Alright, tapi mintas idinikak iti underwear na. Oray adda underwear nan, alas lat tamat. May mayat pa lang to'y asok. Awan nga minigatang may iti kasta klase iti aso, Lili. Iso aday ta na alas nga aso, ti binadwap. Wala, tapno mayat mat akitaan. Noong kami agpasyar. Impan mo ka din ni kalsada nga yan ti adwa tao? Wan, kat amin ang makakita. Maragsakan da. Pag ko na amat maragsakan da. Wan atag kakatawa damat amin. Nanang, gumatang kayong mamatitibado na to'y asok. Anya jay ko nam?
Igatangak taasom itibado na. Ay nawaw. Nanang. Ningamin boyet. Adabado dya aso na. Uray adabado na. Tanagalasmet nga aso. No badwam day taasom. Saan na makita day tanapintas adot-dot na. Ha? Ay wansa. May mayat ngawan bado na. Tapno sana malingdan ti Maris. Ken ti atidog adot-dot na. Anak. Adulakit di ti umapal di taasom. Man-mano nga mintikas ta klasin ti aso dito'y lugar tayo. Mala, kakit di ipasindayag kadag iti padam nga ubing day tanapintas nga asom. Ay, nanang. Ado ti umapal no kastoya makitkita dato'y asok. Nagpintas kun kunada. Napintas at talaga day taasom. Ay na, nagpintas metan dati asom balasang. Ado nga agpaiso ti mangibagbaga na pintas to'y asok. Apay, naigatami ti bado na, tapno na pimpintas pay. Adala ko kababasit abado. Malingdan ka no ti kinapintas na, no ikakitibado na kung naninanang ko. Oy, tapno saan nga agsakit ti asom? Gumatang ka iti face mask, ta ipaaramat mo di ta asom. Adala ko. Mayat sa ngagpaiso, tapno na isalsalumina kadagitipada na nga aso. O sige, gumatangak itila ko yo a face mask, manang. Well, ada pumintas dahi ta asom, no da face mask na. Ako ka. Daytoy. Daytoy, tinapintas ti Maris na a face mask. Sabong-sabungan. O sige, igatang kun to'y inted da nga igatang ko kumaitibadok. Ni, apay nga da face mask ti asom? Tapno saan ama COVID ti aso, isong ada face mask na. Ala, kita man ni. Ala, saan naman katal na ti asom? Ikagkagumaan na mo nga ikatan ti face mask. Kita niyo ti asok, nanang. Nagpintas. Nangibaga nga ikam iti face mask, day ta asom. Jaglaklako iti face mask, nanang. Iso nga imbaga na nga ikam iti face mask, tapno makalako. Mayat no kasta, nanang, tapno saan ama COVID. At adama ang santa asom. Saan atao day ta, tapno ag face mask. Apay ngay, nanang. Di namat kayaton ti mangan da ito'y asok. Ay nawaw. Apayan ngay. Amangan no damat sakit nan. Amangan mat no na COVID, nanang. Taula ang ti ma-COVID, anak. Apay narod nga itinaikat ti face mask na katsana namang mangan. Ay, nairanala siguro, Apay nga aglaladot ti asom? Adan samat sakit na. Di namat kayatan ti mangan. Ay nawaw. Ay, yada yung pay nga rod. Ang mga numaalisan ti asok. Ipanyo iti doktor ti animal ti asom. Ibaga kaninanang, taipan minto iti veterinaryo ti asok. Wen tap na nga sigod. Nalaka ka nung agsakit ti kasta nga aso. Imbag ti asok, at naandor ka no iti sakit. Kabuting siguro ti sakit day ta asom at nagalasmat ngamin. Ay nawaw. Oras saan unay anapintas, tanalaing met agwardya. Taulan na, nada umasidag ataw iti balay.
Apay na kami suot ka, boyet. Ay nawaw. Imbaga ngamin ni Lili akabutang kano ti sakit ti asok, tanagalas ka no. Mhm. Adamat aya kabutang ti sakit. Ay nawaw. Agsaksakit ngamin ti aso na. Maalasan mo nga yas asilig ti asom. Ta mga numaakaran. Narigatan. Kun manang, uri ibaga na asaan na napintas ti asok, basta nasa lunat. Wen aading ko. Uray tanalaing nga gwardya day ta asom. Ay, saan lata amangan ti asom? Kuna jay veterinaryo anakaro kano ti kasasaad na. Saan ngamin anasigod? Awanan ti pasindayag ko kadagiti padak nga ubing nanang. Uray, tadamat ti aso akas iti aso ni Boyet. Ay nawaw. Ngam, sayang tinapintas nga aso. Hoy, adamat sa bali nga aso mon. Saan na nakasla din napintas nga aso? Ay nawaw. Iso nga ron, dayto yan gagangay nga ukan ti aso. Kasmat lang di ta asom. Ita, agpadatan iti aso. Gagangay langan nga aso. Masayangan ak iti aso. Ngam, kurang nga ti panangasikasok. Iso nagsakit. Day amon. Ingkamat ikan iti underwear na day ta asom Tapno agpadada dito'y asok. Aywan sa. Agawid akpay. Kay nakmatikan iti underwear na. Agkuyog tamang ipasyar ka dakwada. Ay nawaw. So naka-underwear. Makaayat Muna yun. Nakaibagak lagat nga ron ti pagkakatawaan. Jemot kagat-gatang ko nga underwear timpasot ni Boyet iti aso na. Ay nawaw. Banag at tinulad mo't ni Lili, akaaruba tayo. Inala na kanumot ti kabarbaro nga underwear ni nanang na, kat impasuot na iti aso na. Uray saan anapintas ti aso no nasalon at kan makagwardya. Ayos lapta. Ay nawaw. Ipatag tayo dagiti taraken tayo. Tapno adagwardya ti balbalay tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.